Voy a recitar El primer hombre, que es un mini show que preparamos con mis amigos de Lona Su, Felipe, Benjamín y Tomás, y que donde la razón principal es la lectura del primer hombre, que compone la tercera parte del libro Santiago. Santiago es un libro dedicado, como su nombre lo indica, a Santiago, y que consta de tres partes. La primera es el Edén, que se desarrolla toda en el Arrayán. La segunda es Santiago, propiamente tal, y la tercera es definitivamente el primer hombre. O sea, este poema constituye completa la tercera parte, que seguramente el poema más largo del libro, pero en este poema, sin dar justamente ninguna explicación, nosotros entramos y lo leemos, y ese es el show, mini show, 15 minutos, 17. El primer habitante fue feliz, incólume, no tenía nada que decir, no tenía nada, nada le pertenecía, entonces no fue dueño, fue siervo, servidor de la naturaleza, parte del todo, entonces no habló, no dijo nada, escuchó, solamente escuchó. Escuchó la energía acumulada, la bestial congruencia del cosmos. Entonces fue cosmos, fue estrella, porque él sabía identificarse, él sabía ser el mismo. El primer habitante fue todo y bajó desde las aguas veloces de la cordillera y observó su mundo. El mundo no era un valle, la existencia no lo constriñó. La vida no lo aplacó, ni lo hizo un pesimista ni un mal agradecido. El primer habitante no supo qué pensaba porque no sabía cómo explicar las cosas. El primer habitante convivió, sobrevivió. El primer habitante llegó de las estrellas y lo trajo Dios. Dios le dio el paraíso. Nada le advirtió. Nada le dijo Dios a este habitante, porque él era solo, perdido en el universo, solo como un guanaco, solo como una piedra, solo como una estrella. Al primer habitante lo puso Dios y le dio la tierra para que la fecundara. Y él, el primer habitante, no supo otra cosa que hacer con su semen que esparcirlo a los cuatro vientos, y de esas raíces nació su compañía, su compañera. El primer habitante fue solo y no debía hablar. El primer habitante dijo hijo y tuvo que cultivar. Ya tuvo que sanar, cuidar, prevenir, precaver. Tuvo que hablar y su entretenimiento fue el sexo, la vida, en todas las formas, en todos sus lenguajes. Y nació la lengua, el lenguaje, el habla, la sociedad. El primer habitante buscó, amando a la tierra, se entregó a ella y creó su compañera. No había duda, ni oscuridad, ni incertidumbre. Había energía, poder hacer, poder ser. No había saber, solo identidad, precisión fundamental. Agua y tierra, piedra y flores, animales y silencio. El primer habitante se imaginó su camino y lo construyó de su propio cuerpo. Él es el culpable de todos los delirios, de todas las fusiones. El primer habitante fue el único que supo cantar a la tierra y a su existencia, porque él vivió, él creció con la naturaleza,
y como regalo de sus imaginaciones tuvo a su mujer. El primer habitante se casó. El matrimonio es la institución, una casualidad que no es causa, es resultado de la imaginación, es razón terráquea. Entonces, el primer hombre de Santiago se casó y vivió en el paraíso porque era él quien había separado el andrógeno, era él quien había copulado con la tierra, fue él quien hizo todas estas cosas, fue él quien inventó la sociedad. ¿Cómo iba a imaginarse el smog? ¿Cómo iba a ser capaz de imaginarse una ciudad en medio del paraíso? Entonces, el primer habitante nunca supo nada. Fue un ignorante, como hoy, que nadie sabe nada. Nada ha cambiado. Desde aquel día primoroso, solamente el paisaje se ha tornado otro. De nada sirvió el cataclismo. De nada el desarrollo, el acomodo geológico, y vamos a ser siempre ignorantes, delirantes, cobardes, buscando compañía para después mentirle o escuchar mentiras del otro. Quiero morir tranquilo y no puedo. ¿Habrá pensado en eso el primer habitante? El que por primera vez escuchó el torrente sano del Mapocho, el que por primera vez contempló este paisaje que hoy cobija nuestros vicios y mentiras, habrá sumergido su cuerpo en los rápidos del Mapocho, aquel primer habitante impar. Habrá sabido que la leyenda iba a ser incógnita y que sus mismos pasos no iban a marcar nada y que nadie estaba esperando a nadie nunca en ninguna parte del universo. Entonces, ¿qué vino a ser aquí este primer habitante? Él no nos dejó ningún legado. Fue solo de carne y hueso, y los vestigios sirven para incrementar la historia. Nuestro único sostén, que es el relato de nuestra ignorancia, testimonio del vacío universal. El primer habitante no podía hablar. ¿Qué iba a decir ese pobre? ¿Hablar de quién? Así como ahora nos da vergüenza hablar de la historia, así el primer habitante fue mudo y no tenía nada de qué hablar. Ahora es fácil, repetimos como loros consecuencias que nadie conoce, ecos que no tienen procedencia, griteríos, devaneos, gemidos de la eternidad. Ah, cómo es de sabia la compañera, porque ella gime y hace lo que le decimos. Entonces nadie supo nada, nadie sabe nada. Así es el asunto, nadie sabe nada. Y nos estamos deteriorando porque queremos saberlo todo. Es ese afán inútil el que nos destruye, que nos consume. La única ley que existe en esta vida es magnífica, incongruente, fatal y hermana. Vinimos a esta vida para conocerla, incluso para saber que morimos. Los orientales se ríen con el canto de los pájaros, haciéndonos ver que no somos nada. El primer hombre del Mapocho fue más realista, no fue nada, y nadie quiere serlo, y nadie quiere creerlo, porque no existe la nada, no existe nada, nada existe. Solo nuestra incongruencia feroz domina, pero nadie sabe nada ni lo sabrá. Así entonces el hombre es flojo. El primer hombre de Santiago fue flojo, quimérico, absoluto. Nadie había dicho nada nunca, ni nadie lo dirá. Ya se sabe. Solo nos queda amarnos, o pelear, o vivir, o convivir. Amarnos es la única palabra que no se entiende en nuestro planeta. Es la más socorrida, la sublime, la sola esperanza, la virtual razón. Pero nadie sabe conjugar ese verbo. Es un verbo mudo. Entonces el primer hombre de Santiago tiene razón. Era mejor dejar murmurar sin ton
ni son al Mapocho. Era preferible escuchar el torrente humilde del río celestial y nada más era preferible desde ya en aquellos días primordiales cuando el primer hombre de Santiago no sabía nada, ni siquiera que Santiago iba a existir, ni siquiera que Santiago existe, que únicamente los árboles son nuestros compañeros de sombra, que las delicias eran otras, no las mismas de la capital de hoy, que Santiago era otro, que Santiago era un ideal, no una capital, y que lo único que nos queda como herencia es un beso sumergido en el pasto, sea en la Alameda, en la Costanera o en un jardín de cualquier barrio, o en la mente de cualquiera de nosotros, porque no me van a venir con autitos. Se puede hacer el amor en un auto, pero el pasto es mejor, o la cama, la cuna. Como valle cuna, este valle ordena la intemperancia y no te da tregua para pensar mejor. Con prudencia, Santiago desaparece en su incongruencia. Santiago es competencia, todos tenemos nuestra versión, pero nadie sabe nada. Seamos sinceros, ¿de qué sirvió toda experiencia? Aquí estamos reunidos bajo el mismo techo. Sí, eso ya se sabía. Desde siempre, toda la eternidad lo sabía. Solo las estrellas nos acogen y no es suficiente. Necesitamos urgente una explicación. Lo único que sabemos es que Santiago limita al este con las cumbres nevadas, que Santiago muere en el mar y que las estrellas se encienden para que los perros ladren. Y los perros son los únicos inconsecuentes, ladrando a doquier, explicando que es más válido decir las cosas claras. Así cada poeta debe hablar de su tierra, de su terruño, pero debe hablar claramente, con la mente puesta en el futuro. Si el primer habitante de Santiago tenía programado en su mente encontrarse con una mujer, hizo lo mismo que uno de la Mongolia, que alguno de la perdida Amazonía, y aquí habríamos quedado en el suspenso de toda la literatura que por mucho intenta, no llega a ninguna razón. A muchos nos ha gustado el valle y la geografía nacional. Muchos han llegado a mentir incluso. ¿Para qué? Para ganar galardones, para vanagloriarse, para ni siquiera crear una patria, para ser ellos por sobre todas las patrias. Pero no hay patria, hay solamente inconsecuencia, no hay premio. ¿A quién le vamos a dar el premio de quién? Tratamos de construir una patria en la vergüenza. Intentamos decir vanamente, esto existe. ¿Y qué puede existir si no es nuestra ignorancia? Con perdón de la creación, pero los artistas tampoco existen. Existen solamente los hombres y los hijos desesperados, los que todo lo quieren ordenar. Todo el que desee ordenar algo es traicionero, ya está jugando por sus propios intereses. No hay país, no hay religión, no hay credo, no hay arte, no hay sociedad, no hay Dios. Este boliche no lo arregla nadie. Seamos claros, nada existe y las convenciones no nos convienen. Ya no servirán nunca más. Solo el incógnito amor se sigue sosteniendo como único baluarte de nuestra juntura. El amor es el único concepto invocado, es el único precepto creíble. Cosa extraña. Tampoco nadie sabe qué es. Ay, creación incógnita, yo no soy de este universo. En todo caso, yo soy Eduardo Parra. Eso creo ser. Y firmo este texto para que se comprenda como poesía. Yo adoro la poesía, me gusta escribir, creo en el verbo, pero sé que esto no está dirigido a nadie, porque yo soy nada. Yo no soy yo. Y nadie me escucha, no lo leo. Olvídense de todo. Es una ilusión. Todo
es ilusión. No, no sé si este es el fin.